Russia dat Moscow along ke thenna ya shopping center rang bongpen mega khemki shopping center ta elong lo bangso shopping center ahem thepo piniadap por phai kebra minute plike ba por malom micho derlo bangso ahem me kicho hud enut apran dam nang juilo Piniada por phai kebra minute plike ba por malom Russia dat Moscow along ke thenna ya shopping center ahem micho der Bangso me ke choka to kawe suri troxy square meters mate suri troxy ke propho 75,000 square feet adang anta chopon derlo me ke choda shopping center along mega khim ki shopping lapen entertainment center sitami do pusi authority hinpen pangdak pon Russian Emergencies Minister ke hoy Sergei Politekin hinpen ke pachini pona tenke bangso me ke chohut enut apran dam nang julu pusi thanpon Bangso shopping center megi choka pa mebdun ja phan kaddo kawe bang troxy cap so se mega pa mebduna bang thulapen homing koi so se mega pa mebduna truck adimalong pali dun lopusi tong se kot asai ka mahin pen pachini ponthu lapuan megi cho kangdang longra da bangke hem angsong pen kaprek ason nang ke klobo ma joksi me cho teran longra lopusi than ponthu Bangso ame ke cholong lo puthak Russia's investigative committee lang tarli ponsi ang thek paklang ponpo Halapu shopping center along sai ke klema tumpen kapachini pon thua tengke rehinga ame ka chuteran pena joksi me ke chopusi thanpon International Desk Report Karbing Long Line